Salom, mejuah-juah man banta kerina, senina turang, salam sehat banta kerina. Meriah ateta, seh ka paksana kita erbahan perpulungen jabu-jabunta, amin gia lit denga kita tetap bas kondisi khususta i bas paksa enda. Tapi lang kurang kita ateta ngerbaken diri ku Dibata. E maka, ersikap kita guna ngelakoken perpulungen jabu-jabunta, Pustaka Si Badia, ende-enden ras bimbingenta. Si benai me dage perpulungen jabu-jabunta i bas wari enda, rende kita i bas ende-endenta nomor 348. 348 ayat 1 ras 2 kari siendeken. Tersembah perlu i bas doni enda, endesken bas kegeluhenta. Tersembah em pedah kata Dibata, pehaga Tuhan bas kegeluhenta. Isuruh Tuhanlah kita ersembah, meturah pengerjaken si meriah. Kita dilonalah kudus enggelah, ngajung kerina teman ersembah. Mari ras kita ertoto. Bujur sehken kami man bandu, Bapa si ni Surga, sebab erbage paksa gia bentasi kami, tapi inget kami Kam Dibata si erkeleng ate man kami katori paksa pe. E maka tedeh ate kami rusur ngerembaken diri ku Kam, ersembah ku Kam, Bapa. Janah paksa enda banci denga ka lakoken kami perpulungen jabu-jabu kami, amin gia la kami jumpa pedempak ayo ras teman-teman kami bagi biasana. Tapi sada kap ketedehen ate kami ersukur kami, ngerembaken diri ku Kam arah perpulungen jabu-jabu kami enda. I bas e, Bapa, icubaken kami ndatken kebenaren katandu arah bahan PJJ kami enda. KesahNdu si Badia nampati kami, gelah ngasup kami ndatken kebenaren kata enda guna igeluhken kami. Pedah Kam ukur kami si langen atendu kerina si nganggu kami, Kamlah ngerana man kami, Bapa, sebab kami kerina anak-anakNdu enggo sikap megikenca. Bas Kristus kami ngadap, aloken dage pertoton kami enda. Amin. Senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, Kata Dibata jadi bahanta i bas perpulungen jabu-jabunta sekalenda, ibuat i bas Kitab Imamat, Imamat bindu 1 ayat 1 seh 3. Imamat 1 ayat 1 seh 3. Mari sioge Pustaka Si Badianta, bagenda kap isuratken. Ilebuh Tuhan Musa i bas Kemah Perjumpan nari. Jenari iberekenNa aturen-aturen si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Ise atena mpersembahken asuh-asuhen, banci ipersembahkenna lembu, biri-biri, tah pe kambingna. Adi atena lembu ipersembahkenna jadi sada persembahen tutungen, arus ipersembahkenna jenggi lembu si mejilena kal. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas Kemah Perjumpan, gelah ialoken Tuhan ia. Enda me kata ndai, topikta arus mpersembahken si mejilena. Sekali nari mejuah-juah man banta, salam sehat, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, salam buat kita semua. I bas ukur kepate, dalam kondisi kita hari ini sebenarnya, mungkin secara kemanusiaan, saya mungkin berat membahas ini untuk kita, sebab lit perbebenta kiniseran enggo terimbas ekonomi pe, cakapken ka persembahen ningen e, banci ka tasa tondel ukurta pe. Tapi tentuna tek kami labo tondel ukurta, sebab harus nge sidatken kebenaran kata, sebab satu kalimat ini mungkin jadi perenungan pengantar buat kita Saudara yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus. Memang keadaan-keadaan rusur banci jadi alasen man banta. Iya, kai kin persembahken man Tuhan bagenda keadaan. Virus COVID-19 enda enggo terimbas ekonomi, singetken ka kin persepuluhen, singetken ka persembahan-persembahan, banci jadi bage tondel ukurta, saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Tapi kalimat ini saya mau menjadi renungan pengantar buat kita, yaitu adalah, saya pikir kita tidak perlu mencari alasan untuk tidak mengucap syukur dan memberikan persembahan kepada Tuhan. Sekali nari kukalimatkan, saya pikir tidak perlu kita mencari alasan untuk tidak mengucap syukur dan memberikan persembahan kepada Tuhan. Tapi justru sebaiknya adalah kita harus mencari alasan untuk bagaimana mengucap syukur dan memberikan persembahan kepada Tuhan, bage kuakap. Karena ketika kita mencari alasan untuk mengucap syukur dan memberikan persembahan, maka tak ada keadaan yang tidak ada alasan di sana untuk mengucap syukur dan memberikan persembahan. Adi soal nilai materi persembahanta, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, kita belajar dari perumpamaan yang disampaikan oleh Tuhan Yesus dalam pengajarannya, ketika ada seorang perempuan janda yang memberikan persembahannya hanya dengan duit benggol yang terkecil pada saat itu, ndabuh ku bas peti persembahan kerding nina, ngenca persembahan manusia, tapi lit kalak si bayak galang persembahkenna. Tuhan Yesus bertanya, "Siapakah yang lebih besar? Siapa yang lebih besar persembahannya?" Dan diterangkan bahwa justru persembahannya yang lebih besar adalah perempuan janda yang memberikan yang terbaik dari dia, bukan sebagian dalam, dan bukan dalam kelimpahan seperti yang dipersembahkan tadi, yang mungkin nilainya bukan yang termahal. Nah, tapi bas si ndai termahal. Ya, maka la kita ngerana soal nominal sekali enda, tapi ngerana kita soal hakiki hidup sebagai orang percaya, nggeluh ersembah man Tuhan. Maka labo aku ngerana soal nominalna, tapi prinsip-prinsip ersembah man Tuhan sekali enda, sidatken kebenaran Kata Dibata, perikopta endalah si gargari bas perpulungen jabu-jabunta enda, senina ras turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Ini adalah kitab Imamat. Tentu yang kita temukan dalam kitab Imamat ini adalah, ya, buku ketiga di kitab Taurat, Kejadian, Keluaran, Imamat. Di Imamat ini kita temukan adalah aturan-aturan beribadah man Dibata, kira-kira kerinana. Mengapa ini sama dengan teks kita yang menjadi perikop ini, ilebuh Tuhan Musa i bas kemah perjumpan nari, jenari iberekenNa aturan-aturan si tersena enda, gelah ipatuhi kalak Israel sanga ia mpersembahken persembahenna. Mengapa ini, saudaraku yang kekasih dalam nama Tuhan Yesus? Alasan utama hanya satu, adalah oleh karena bangsa ini sudah dipanggil Tuhan menjadi bangsa kepemilikannya, bangsa Dibata, bangsa sikerajangen Dibata. Enga. Jadi, labo lit hal si deban lebe enda perlu sitangkap i jenda, maka engkai maka lit aturan-aturan ersembah bas kalak Israel, e ka e. Engkai maka lit aturan-aturan ersembah bas kalak Israel? Sada ngenca jawabna si langsung sitangkap e me, erdandanken kalak enda bangsa Dibata. Sa jadi si pegedang, mengapa orang ini menjadi bangsanya Tuhan? Karena orang ini terpilih. Bukan karena kebaikannya, tapi kemurahan Allah yang menetapkan mereka sebagai lanjutan dari bagaimana Allah memanggil Abram, "Aku ndilo kam ku negeri si Kutuduhken bandu pagi, Kubahan kam jadi bangsa si nterem, Kupasu-pasu kam, ras arah kam nterem bangsa ndatken pasu-pasu." Karena enda cikal bakal bapa leluhur mereka, dan sekalipun keturunan Abram ini sempat diperbudak di Mesir selama 430 tahun, tapi ternyata Allah mewujudkan rancangannya untuk menjadikan bangsa yang kecil ini sebenarnya, yang tak seberapa ini, adi mulih Mesir nari pe, adi beligai kal pe, hanya kisaran 660.000 orang mereka. Dan saat itu mereka tidak punya tanah. tidak punya pemerintahan, bukan bangsa yang berdaulat. Adi nen syarat-syarat bangsa yang berdaulat, harus punya rakyat, punya pemerintahan, punya tanah. Sementara paksa kalak enda Mesir ipulahi, mereka belum punya apa-apa, bahkan rakyatnya pun cuma sedemikian. Tapi dipilih menjadi umat Tuhan dan dilepaskan dari perbudakan, bahkan tanah kebinasaan di Mesir itu, dan mengantar mereka ke tempat tanah perjanjian yang Tuhan janjikan. Jadi, erdandanken si e me, erdandanken kalak enda terpilih jadi bangsa Tuhan, maka ibereken man bana aturen-aturen ersembah. Jadi, kita pe bage me senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, engkai maka isingetken soal ersembah man Dibata enda, erdandanken kita terpilih jadi anak-anak Dibata. Saja ngenca si perlu sicatatken, si garis bawahi. Jadi, terpilih kita jadi anak-anak Dibata, la banci lang atau dipaksa pe rukur kita uga ersembah alu payo man Dibata, sebab ersembah e, e me sada bentuk tandana kita erpengaku kita bangsa sikerajangen Dibata, e nge lebe. Jadi, em si harus silakoken, em paksa genduari enda, ya, la kabo virus covid, erbansa alasenta la mbereken persembahan. Ndai enggo sisingetken maka kita tidak mencari alasan untuk tidak memberi persembahan, tapi justru kita mencari alasan untuk mengucap syukur dan beri persembahan. Janah adi sidarami alasan si e, i bas kerina paksa-paksa lit lalap alasenta guna ngataken bujur. Genduari enda, ya, lit memang perbenta virus covid, tapi kita bersyukur atas kiniulin Dibata, statusta sebagai anak-anak Dibata labo nge teragui. Ras tek kita ibereken Dibata denga kiniulin erbage-bage raduken anak jabunta i bas paksa genduari enda. Kebijaksanaan untuk menata kehidupan dalam masa-masa ini juga kita amini sebagai ulih kerembakenta ras Dibata, ya, yang mbue alasan dage ngataken bujur. Ya, maka la kita seh ku bas nominal. E le bage si dat renungenta, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus. Jenari tentu berikutna, adi kita ersembah man Tuhan, diingatkan bahwa si ngaloken persembahenta e, e me Dibata. Inilah yang diingatkan kepada Israel melalui hambanya Musa, aturan. E maka isingetken i jenda maka adi man sehenken man Dibata, e la banci lang si mehulina, si mehulina. Mengapa? Karena ini adalah ungkapan rasa syukur, ungkapan rasa hormat, dan menyatakan kebesaran Tuhan, ras alu ersembah e si peganjang Dibata i bas geluhta. Adi e tentuna yang terbaik. Sebab Dibata situhuna labo perlu, labo perlu, ia labo man sampaten nina ende-endenta. Tuhan labo kekurangan, ia labo man sampaten nina bage situhuna age kini. Tapi kai dage maka perlu persembahan? Perlu persembahan ncidahken ukurta ermalem ate terpilih jadi bangsana, janah adi kita ersembah perbahan si man hadapen e, si man inganta ersembah e me Dibata, si meganjang erkuasa ermulia si ngkelengi kita, nyatakanlah yang terbaik. Sisehken man bana, e nge prinsipna, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus enggo, dope ndahi kalimbubu saja pe melabo sembarangen luahta. Ndahi kalimbubu saja pe lit ateta luahta man bana, cidahken kehamaten, tentu e pe labo sembarangen. Lebih asa si kita erjumpaken Dibata, la banci lang tuhu-tuhu ersikap kita yang terbaik. E nge, maka la sekalenda i bas kondisi seperti ini kita tidak berbicara tentang nominal jumlah materi, tapi soal kualitas ersembah ndai. Maka nina ndai, adi atena mpersembahken asuh-asuhen, banci persembahkenna lembu, biri-biri, ntah pe kambingna. Tah, jelas sekali bahwa Tuhan dalam kerinduannya adalah memberikan persembahan seturut kemampuan. Si ngasup lembu, lembu. La ngasup lembu, biri-biri. Di la ngasup biri-biri, kambing. Itu seturut dengan keadaan hari itu. Tetapi, apapun itu harus yang terbaik. Rikutken gegeh, ukur meriah nina di bas padan si mbaru kita jumpa, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, ya. Yang terbaik, Asa gegeh ngasupenta lit, silakoken kita i bas ersembah. Jadi ola tondel ukurta, anak gia musim Covid enda enggo terimbas ku bas perekonominta, ola tondel ukurta ngelana soal persembahan. Soal Dibata labo mindo si la lit bas kita nari. Ipindona nge kai asa si lit bas kita, saja bas lit e nari berilah yang terbaik. Ya, anak gia memang kadang-kadang harus kita ukur terbaik itu ya mungkin tersangkut dengan nominal. Nominal kang, mama ge kine terbaik ni, tetapi si bereken rega 1.000, 2.000 rupiah genduari, bicara gesteng pe ia, misalna, ya, adi la kel lit, ya mungkin itu terbaik. Tapi justru terbaik itu juga, ya, sedikit pasti menyangkut, tapi la si soroti sekalenda. Janah berikutna si kena, adi atena lembuna ipersembahkenna jadi persembahan tutungen, arus ipersembahkenna jegi lembu si mecilena kal. Nah, ini sudah kita bahas. Lembu e arus ipersembahkenna i bas dalan bengket ku bas kemah perjumpan gelah ialoken Tuhan ia. Ini seturut dengan aturan-aturan di kemah yang kudus, kemah si badia bas kalak enda, lit ingan-ingan seh ku ruang si badiana kal. Tapi si penting jadi si garis bawahi e me, gelah tangkas kalak enda i bas ia negu lembuna e adalah dia menghadap Tuhan. Jadi ini satu catatan juga buat kita, ini intermezzonya tapi penting juga. Jadi Tuhan menyongsong orang yang bersembah itu labo erdandanken lembu si babana ndai. Jadi enda pe catatan ya, meriah kal ukurta ndatken kesempatan kita memberikan persembahan. Janah arah persembahan enda kita ngataken bujur uga belinna perkuah ate Dibata, tapi la pernah banci persembahan te siagahken. Bukan persembahan kita yang kita besar-besarkan, tapi justru hati kita yang justru hendak meninggikan Allah, menyembah Allah, dan tunduk di hadapan-Nya memberikan persembahan, ungkapan rasa syukur dan rasa hormat kita, dalam iman percaya kita, Tuhan tetap ndiken kekelengen man banta. E maka, bicara lembu pe teguna, ola kal melasang ia, harus tetap sadar bahwa yang menyongsong dia memberikan persembahan itu adalah Tuhan. Jadi, alu bage dage catatan, maka si man jumpan i bas kita ersembah e, e me Tuhan. Tah uga gia prosesna mage kin enda, adi kita genduari kam lit ka aturen-aturen si lakoken kita, lit si tama ku bas durung-durung, adi bicara media normal ibadah-ibadahta mage kin, lit si tama, si taruhken ku lebe, si amplopken ka, uga gia carana termasuk hari ini. Sekalipun PJJ-nta i rumah enda silakoken, siberikan persembahan itu, persembahanta e tetap man Dibata me sipersembahken. Saudaraku yang kekasih dalam Yesus. Ini menjadi prinsip buat kita bahwa sadarlah bahwa kita persembahkan persembahan ini bukan orang lain, bukan siapapun, tapi hanya Allah lah yang menyongsong persembahan kita. Harus sigejapken. Jadi, la kau menjaga-jagaan kal kaus kemuhenta, adi ersembah man Dibata. Dibata ngasup nenen seh ku bas pusuhta. Jadi, genduari enggo mejile kal terlebih kita Simpang Marindal, ya, persembahanta asakai pe enggo mejile sikap si sikapken amplopna pe di persembahan umum, gelgel, sudah lumayan begitulah. Langa dinai jadi catatan man banta, ya, sada lebe silimpun ka ia. Sada gelah ola idah temanta sekai, banci ka, oke. Ya, tapi nin sungkun lit ka argumenta. Ia nina Dibata gia gelah ola idah tan si kemuhen kai si ban si kawes, gelah ola idah tan si kawes kai si ban tan si kemuhen, e maka bage si ban ninta. Ya, oke-oke saja, banyak saja yang bisa menjadi argumen kita. Tapi yang pasti bahwa ternyata Tuhanlah yang menerima persembahan kita. Alu bage, la banci lang sisehken persembahan si paling berkualitas, rikutken pemahaman yang beranjak dari kita sudah terpilih menjadi anak-anak-Nya Allah. Sebagai anak-anak Allah, Tuhan peliharakan kita, Tuhan berkati kita, dan ada banyak cara kita untuk melihat alasan guna ngataken bujur persembahen. Janah adi ateta ersembah man Dibata, tentu la banci lang si mehulina kal si persembahken man baNa. E dage alur si harus ditangkap ketika kita memberikan persembahan kepada Tuhan. Saudara-saudaraku yang kekasih dalam Tuhan Yesus, ya, maka berilah persembahan yang terbaik sebagai ungkapan syukur karena Allah dalam kemurahan-Nya telah memilih kita menjadi anak-anak-Nya. Amin. Toto kita. Bujur Bapa, kataken kami man baNdu, arah kataNdu si mpersingeti kami maka iaturken man kami aturen-aturen ersembah. Kepeken labo e guna mberati kami, Bapa. Tapi em tanda-tanda kami enggo jadi sikerajangenNdu. Janah Kam nge Dibata si pekuanak kami, desken Kam milih rarasen Israel jadi bangsa pilihenNdu. Janah sebagai bangsa pilihenNdu, Bapa, kami tetap ikelengi kami bas kerina kecibal kami pe. Janah tanda kami erkehamaten ras pengakun Kam nge Dibata si ngkelengi kami, isehken kami persembahen. Janah iangkat kami maka si ngaloken persembahen e me Kam jine. E maka tentu labo banci kami melasang nehken persembahen kami si mehulina, Bapa. KesahNdu si Badia ngajari kami guna nggeluhken kataNdu i bas Kristus Tuhan kami. Amin. Dage, senina turang i bas kekelengen Tuhan Yesus, sisehken man dage persembahenta man Dibata, i bas kita ersembah enda, rende kita i bas senenta nomor 450, siendeken kari ayat 1 ras 3. 1 ras 3 kari siendeken. Endesken kami man baNdu sada bagin pemereNdu, persembahken kami baNdu, gelah ialokenNdu. Pasu-pasuNdu min gelah petading i bas kami. AjariNdu dage kami mere persembahen baNdu. Kerina jine si aloken, erta ras pe kiniliten, sada bagin si ulihken, asa si enggo sikapken. Pasu-pasuNdu min gelah si tading i bas kami. AjariNdu dage kami mere persembahen baNdu. Ibereken kesempaten man banta guna nehken pertoton jabunta sekalak-sekalak, jenari kari simputi alu pertoton persembahen ras sapatta secara umum. Mari sibenaken pertotonta, ertoto kita. Tole kami ngataken bujur man baNdu, Bapa si ni Surga, sebab kami ingetken kerna keterpilihen kami jadi anak-anakNdu, jadi rarasenNdu. Janah dalani kami kegeluhen kami, I bas keleng atendu malem ate kami, Bapa. E maka tetep paksa metedeh kel ate kami memang ngataken bujur man bandu ersembah ku Kam. Sada bagin lakoken kami arah nehken persembahen bas paksa enda pe jadi dage kemulian gelarndu. Kiniulin gerejandu guna persadan kesaksin pelayanen. Jenari tole erpengendes ku adep-adepenndu, Bapa, kerna kegeluhen jabu kami. Gelah Kam dage nceam kami katari paksa pe nuturi ngelayasi negu-negu mbabai kami. Nggeluhken kegeluhen sebagai rarasendu, Tuhan. Beraktivitas, rikutken gegeh kengasupen, kesempaten ras ingan si ibereken Kam. Janah tek kami i bas si e, la pernah erleka pasu-pasundu man kami bagi enggo ipetanggasndu man rarasenndu Israel, kuga simparna keleng atendu man bana. E maka tek kal kami, Bapa, labo juru kemalun kami bas kegeluhen enda katari paksa pe. Anem gia genduari lit perbeben kami, Tuhan, sehubungen ras virus corona. Terbatas si lakoken kami. Tapi tek kal kami, Bapa, i bas pasu-pasundu. Asa si lakoken kami e cukup dalanna kami ndatken perkuah atendu. Ras kepentaren si erbas Kam nari pengasup kami engkelola, seh maka tergejap man kami dage la juru kemalun kekurangen kami, tapi tetap nanami kami simpar ras ngasup ngataken bujur man bandu katari paksa pe. Tuturi dage kami, o Bapa, katari paksa pe. Janah metedeh kal ate kami jeam Kam kami, ndauh dage kuasa-kuasa silat, kuasa jahat ukur kalak muli, terlebih kuasa pinakit e bas kami nari, Bapa. Puah atendu, Tuhan. Endesen kami kegeluhen jabu kami bas kondisi si bagenda rupana. Totoken kami gerejandu, gelah tetap ngangkai lias ras perkuah atendu, ras ncidahken usihen nggeluh, tetap ersembah bagi payona i bas kegeluhenna i jaba pe ringan. Jenari totoken kami, Bapa, kerna keadaan kami enda dage. Tedeh kal ate kami gelah pedas dung pergumulen kami enda. Ngaku kami cukup kuasandu mpengadisa. Tek kal kami, Tuhan, lanai ndekahsa si e. Pasu-pasu Kam dage asa kerina si banci lakoken kami. Kebijaken-kebijaken si enggo jadi kesepakaten kami bas negeri enda, guna memutus rantai penularan virus corona enda. Disiplin kami jaga diri, jenari totoken kami gelah pedas jumpa pe tambah ras vaksin. Kalak si pinakiten pepalemken, Bapa, arah pemasu-masundu nange perawaten si alokenna. Si melayani orang medis ras pekerja-pekerja sosial ras si debanna kerinana. Jeam Kam ia i bas ndahiken dahinna. Cukupi alu kiniulinndu surga nari. Jenari Bapa, adi lit kalak i bas pengawasen, disiplin ia la ia mela. Janah kami pe anem jaga kami jarak tentu la ikucilken kami alu bage. Kedaten kami ersada pengodak seperarih sepengole guna mpengadi penularan virus COVID enda. Enggo terimbas mungkin ku bas perekonomin kami, Bapa. Tapi la enda alasen man kami guna ngelakoken perbahan-perbahan si la mehuli. Totoken kami gelah i tengah-tengah masyarakat ula jadi perbahanen-perbahanen si jahat e, Bapa, ngukurken bana, anarkis, egois, ras si debanna kerina. Tapi kondisi enda ipake kami guna nggeluh sitatang-tatangen. Si lit denga buatenna, cidahkenna keleng ate, guna nampati kalak si kekurangen. Kedaten maka erdahin Kam arah kerina anak-anakndu. Pemerintah kami endesken kami ku bas tanNdu gelah banci letap buatna, erpalasken kepentaren kebijaksanan, buatna kebijaken-kebijaken guna kiniulin perdalan bangsa negara kami enda, gelah labo kari mekelek imbas kebijaken e nama kiniseran man rakyat si nterem. Tapi banci pulih pedas, salihken e jadi kebangkiten, kemajun bangsa enda pe. endesken kami ku bas tanNdu. Enda me dage pingko-pingko kami, Bapa, endesken kami ku Kam raduken persembahen kami, i bas AnakNdu Kristus Tuhan kami, si enggo ngajari kami pe ertoto, ninta la salah ertoto, O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu pebadia min. Reh min kinirajanNdu, seh min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken man kami nakan cukup bas wari sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak empak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami i bas si jahat nari. Sebab Kam kap si bada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si ndekah-ndekahna. Amin. Cuah-cuah man banta, perpulungen jabu-jabu tanggodung. Salam sehat man banta kerina, terpuji gelar Dibata. Amin.